lengkapnya siapa? Siswa Suherman bin Sutarjo. Siswa Suherman Sutarjo. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, telah hadir ya Allah di hadapanmu Bapak Herman, siswa Suherman. ya Allah, minta pertolongan, penyembuhan, kesembuhan darimu ya Allah. Bila mana di tubuhnya ada yang mengganggu ya Allah, hancurkan ya Allah. Bila mana ada tubuhnya yang sakit, hancurkan ya Allah, angkatkan ya Allah dari sakitnya ya Allah. Bila mana ya Allah di dalam tubuhnya ya Allah ada gangguan-gangguan setan dan jin ya Allah, hancurkan ya Allah. Bila mana ya Allah ada gangguan santet guna-guna yang ada di tubuhnya ya Allah, hancurkan ya Allah. Bila mana ya Allah di dalam tubuhnya ya Allah ada ya Allah aura-aura negatif ya Allah, hancurkan ya Allah. Semuanya serahkan kepadamu ya Allah. Aku mohon ya Allah kesembuhannya ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, kesembuhannya di dalam tubuhnya Bapak siswa Heri. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Allahumma shalli ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina fil alamin innaka Hamidum Majid. Ambil nafas panjang, Pak. Tahan untuk membuang negatifnya ya. Tahan terus. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو